To aphrangsi Time News Diphu channel kelang Karbi Anglong arat atum aphan tame aphrangsi neli ahin pen kardom pi pajirlo. Lasi non neli kedo lake 26 Borabagori constituency along neli non kedo. Lapen non neli non karjap adim lake Upper Rongsali PS alongsi non neli dolo. Lasi non ladak abangke kodak porphai, mane bai throksi apor pen ladak vote jokponbomlo. Lasi non amat ke ladak ingsamjin pensi non dak vote jokponbom lang lapen ongdung atum methang methang ahem pen chosi alanglitum non vanglo. Lasi non ladak abangke Upper Rongsali PS along lo, lasi non ladak abangke, non amat ke ladak ingsamjin pensi nang, non amat ke ladak voter jokpon lang, lason athak si neli non ladak along kaprek kaprek a-polling along sami nelitum humri ponji, lasi neli non nanglitum aphan muna paklang ponpo, lasi non abang ladak, neli non ladak, lasi non ladak. Nat pen arong si kevang lo ni? Kedingkro arong pen. Kedingkro arong pen. Tangte Kedingkro arong pen ladak Upper Rongsali Police Station pen ko-an helo la? Kilometer kom ne to nang. Ko-an apor nangji nangtum hem pen kevang ladak vote nangkejokdunji aphan? 1 ghonta. 1 ghonta ni. Tovar kevang pen ithang kesiksak ave ma? Sakse. Kalang ma. Nanglimen chethan pen ma? Nelimen Omprek Tepi. Oh, to. Nat pen lo, ba. Nangli haladak, ladak Upper Rongsali PS nangli voter kejokdunji aphan nangli hem pen ko-an apor nangji dak an kevang? Ghonta hini thom bang klem. Nangli, hello, wing di. Oh, hello. Tangte tovar pen mesen ma voter kejok kevang aphan? Tovar bang lagi than jok lo. Tovar ke hin bang lagi than jok lo. Manu ya theklong hum sidi. Inglong tovar pejalo bo? Inglong tovar ni. Tangte mo next son dak thak election kejok ahutji aphan tovar mesenji aphan nanglitum pilo kepuji? Neke choningri bang lapulo. Pahai, ningkan nang lapusi pahai bom lo kethe ding naman ta. Anke lasi. Ata si mane tovar pini ili kedam. Abar sai pini palongji aphansi. Pahai bom mati di. Tangte nangtum dak voter nangkedokdun aphan pine kesiksak ason do ma? Ave, ave. Non ma keme phone pensi. Phone pensi la. To, to. Nanglimen chethanji ma? Nelimen Samson Ronghang.